खुलुमबाय जतनो mo hingke kok borok bai acknowledgement eba mango simung जों college school logo university logo kok borok bai project rika hingke जों acknowledgement masiyo kok borok bai abon bagi acknowledgement जों bai ke sinai ang puilano ani khapangni borom gonang sakra juk sar hingke sakra didi madam hingke sakra juk मोजां juk eba मोजां ti मोजां hingke selano hino मोजां juk hingke kajak juk boroi मोजां ti hingke boroi sikili kajik yako pohor deborma riang jomatia abo norok slaina hadi norok ni sar ni title postgraduate teacher designation slaina hadi ba professor phanangmano assistant professor phanangmano postgraduate phanangmano graduate phanangmano abo norok slaina hadi hatai kotor higher secondary school abo norok slaina hadi no judaku khambai judaku hingke special thanks mani yaparo ano o project ni samungo subama bagai bini naikol mung te dagi mung ani khano belai khatung rika te kha sisa rika angte ani borom gonang sakra juk mojang juk laisariang graduate teacher hatai kotor higher secondary school no belai khe khasang ni hambai yaparo ano o project tiar khaitani kesrangke subama bagai angte ama aphano bo khaksang ni hambaya paro ani o projects namthani borokni paiplaya subamung ni bagai ama apni soi subamung ani o project ni samungno belai nangkukmani enggai kubulkha tei sengsarika angte ani joto palbayap songrokno ani khani paiplaya hambaya paro ano o project tiar khlaitani hasal sampatui yak phologoi subamungni mani bagai norokni chumamung manye ke ani o samung mothakjak thangkamu eba sariman glakhamu aboni bagai ang ani bai thangni kha bisingo kosimung yasakka norokni jotoni chumamung ani khao thesak muitu tongnai angka bayap song mo mango simung eba acknowledgement project ni bagai norok no subawon ni ang khakawo tei norok babai acknowledgement nangai tong ano sadi ang ani bakhak tei norok no subawon ni bagai sai to gano ke paithago hambai jotano